Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ayya bandalti kaytanimmik lafal daagu rasuy diraafi caalama kinki sin dhabisnaaha ayyan daagul arxiba. Ayyan daagu kosaaku rasu wagit taamak candat sin birim tabay Jibuuti daba caddisne fan tufkuneeh, daba caddisne dadalih taama faraacu farakka haak haytam kinni taybullimiyyi adda fokusittalukku kataatinnu. Nammal fiikke tabanke baxaara carwa waadlo araxat kinni Jibuuti siyaasa haytamito siyaasa tabay kaadu arax kinni dhaktem. Carwa siyaasadu takke tangixlo farakka kinni temi dowlata besma Ismaacil Cumar Geelle araxati yamala garaka kinnuku tokkel kaadu ayyunta carwa geesaane makko kinni yugduben. To taamak batle taanan iddaadiki mango iddaadikin to taamak kaatu ifukkune. Arilo sutu gaxdik tabay kaadu 400 marto takke tan carwa kinni dhisne kakaabtemito carwa kaadu daba weelo disen carwa akkinni. Tama carwa inki kaadu ayyuntu waadoltonnah kaadu carwa siyaasadu takke tangixlo gadhaka kinnuku ayyuntu carwa geesaane makko kinni tabay kaadu arax dhaktem. Tama carwa tugaxabtiki F3, F4 waadolkonnah kaadu dhisne kakaabbe henihiye farakka kinni henimi arilo sedda kinni dhisne kakaabtem. Tamakketa araxat henihinna carwa tugaxabtiki araxata siyaasa waadolu carwa siyaasadu ta xukuumata araxatate tamakko okkinni. Nammal fiikke tabanke baxaara kinni tabay kaadu araxi dhisni kaadu apekatidasa carala farakka kinni carwa kaadu ittam. Xiggira kinni yan daagu hutugax itiki xayyu waqti yan daagu xayyultonnah kaadu tabaya bacititaaki caagitita dadal fanah yay fukkuneni to guddaafa kaarxusginnim kaadu guddaafa kaarxusginnim dadal tamafa yay fukkuneni kinni tuhu bacititaka paafi arxuku marmarinahni yan simiti bixsaana to tamakinni kaadu takimiyi to kaadu dadalay biso marxuhu ayyuntah kadham dhextatanti kinnihi adda fokot sitalukku abenno. Hawakkoro milaaguke tuukal kaadu dulah gadhah mari bahayah makko gadhaka kinnuku xayyuraka kela arxi paafe disa dhisne abtah tanna makkina kinni madab dhisne kakaabeni. Tama arxi heraka kelantan socoltike oyyan fanat araxat heni mala gadhaka kinnuku to makko kinni kaadu dhisne kakaabeni. Naarsi malakal Xaaj Cabdulqaadir Kaamil Maxamed tama madabata kinni gufne kinni abemi plastiki gadhaka kinnuku paafe dhisne abaanemi tama kinni arax dhakseni. Tamakkil kaadu cundaynati tama kaadu rubo dege hiye tuukal kaadu mango tama kinni kaadu arax dhakseni. Tama hinki oyyamke Jibuuti fanatani fantarwa gadhaka kinnuku araxateni mashini cundaynati tona kaadu kadham kinni edde istifide daaga barrubo waadoy tuukal kaadu dulah gadhah mari kaadu abahyan tama gadhaka kinni tamakkili tama proje kaadu rakakayke oyyam fanat gadhaka kinni arax dhakseni. Tamakkil kaadu naarsi malakal Xaaj Cabdulqaadir Kaamil Maxamed naaku mudhakak hegga madala tama madaba kaadu tamale takke gurra kemigite kinni asmatuhu tokke fan kinni haystem. Xiggila ken daagu tugax itiki proje pitch estatintam proje tabay kaadu naharasi dadalaka candatintam proje kinnihi tuhu cundaanitay isima baastan faraniya kaadu midhatil sarrimani araxatatetam proje kinnihi Tuh adadi esbecsaatneh tam proje kinnukuyu adda fokot kaadu tu daaguk sittelluku kıtaatinnu. Barrittele Qiicih marak manubak yedintu kursa baasisuwanuh gaxak tammalaya proje piitcerdecsittaya kinni arxat kahayatem mas edda kinni. Iko wazaarata tam makko kaadu arxat kahayatem tuh barrele Qiicih marak manu kursa baasisaanama gaxaka kinnuku tokkel kaadu kem manu fayyahaanah farakkahaanama la kinni. Tam makko tuhnah kaadu arxat kahayatemi mas edda kinnukuyu tokkel kaadu tuhnah 121 tam proje kinni arxatenimi laxtan komite kinni arxat daksenin. Tam makkesi gaxaka kinnuku barrele Qiicih mare sitta lih gaabosa kaya tokkel kaadu manu sitta kabuluku kinni arxatenin. Tokke tabana 21 kunu yakkehanna amara kinni kaadu gaabosenin. Tama hinki kaadu Qiko wazaarata waadu konnah kaadu arxatenihin makko kinnuku tokke bankitte tuhnah kaadu alluwayahna marha kaadu arxatenihin proje kinni taway kaadu arxat daksenimi barritte mangora kaakelinki tu proje taway arxat daktehiye tu hinkihi barrele Qiicih marak manu kursa baasisaanama akkinni tuddaginay tubburata kooshtaanama himmala kaadu doorta baraxte siyaasa kinni taway kaadu Qiko wazaarata tukdubemme. Qiggilaka qundaaneti abahin yantama waqtahin yandaagu sinih nabbaremi qundaanin tuhnah kaadu dadalaffanaha sarrimaane hawa bayse kalaha wahan gamsah rammitaka abahin yantama sarrimaane waqtahin yandaagu sinih kaadu dawisnaha adda fokot sittelluku kıtaatinnu. Gubuti xukuumata taway qundaanetah barsalehen hangi kinni tixemi tu gaxaka kinnuku qaalamala qundaaneta yergen ayru qafayda arxi utalsak taban kina mayattemetetan ayru kinni Gaadir Resort Hotel dalgarsen. Tamaha ka arxi Doktor Hibo Mumin Casowe arxatate tam makko gaxaka kinnuku tuh ayru qafayda meci gurral kinni garseni. Bolta kabbahen qundaaneta kinni mangora kaakka kinni kahyemetenimi gabbi arasuke dagahamu kinkih kinni kahyemeteni tokkel kaadu mangom kinni kaadu kenhe barseni tuh qundaanetu wadul kaxanu arxataanamay qundaaneti tuhnah kaadu diinu lafa kinni kaadu baaro kenin ken kasisa kaya mango daadi inkih kinni tama ayru qafaydata inkih yengeleni tama ayru haddala qundaaneti lehta muddo kinni kasiseni tuh baaro haddalaya tokkal kaadu qundaaneti tuhnah kaadu faddintah tam makko kaadu qundaaneta kiyak dubenimi tama kaadu sitta lihakay siti fanih kaxanuy qundaaneti lehna muhimata kinni tama ayru haddala kinni kasiseni hiye tama ayru kaadu qafayda qaalama kinkih kinni garsak sugen qafayda gubutira taluk kaadu gedise qundaaneta kiya bukuracti wazaarata kinni tuwira kaakaka Gaadir Resort Hotel arxal kinni rataluko kinni garsenimi mango suculti kinni tengire Doktor Hibo Mumin Casowe ke tukkalaka takfayta tam masuulin kinni. Diraafe waqtahin daagu qiggilaktenimi diraafe daaguku Masir waqtahin daagu kintenimi Masir tuhnah kaadu tawaya hawa kursede hanga xalluku taway kaadu Shuf Soler arxuku ayron inah kooran dadilsam kinniti yaabanamaya adda fokot sittelluku kıtaatinnu. Kaadu hawa koroh gaxaka kinnuku mangom kinni yugdubenimi taway kaadu hawak gaxaka kinnuku tukkal kaadu nicillih kaadu tama kaadu garsaanimi tama kaadu arxateni tu nicillih kaadu ayyuntah kaadu faddinta maaragoku société Shamsina decsittatan société kinni taway kaadu tu makko kinni arxataytan tuh Masri rasulu. Masril taway kaadu nicillih kaadu da arxataanah tu inkihe ayyunti tuhnah kaadu kaddamedi istifid tamale kaadu arxataanimi makko kinni. Takketan mansufa kinni kaadu arxatayti tama société Shamsina decsittahaya tu makko inki kaadu arxat kahenimi hawa koroh milaagu waadul tuhnah kaadu turisinitan caawida dalisaanama akkinni gaxaka kinnuku Masril taway kaadu Shuf Soler arxuku nicillih sanaacata dadilisaanimi makko tama kinni tukdubemme. Afrika waqtahin yandaagu qiggilaktenimiyi Afrika daagu tugaxa ittik Afrika taway bucure dadalay tukkala kaadu sanaacata dadalafantuh kunem kinni tambullemiyi tu kakacsamuk qundaanetinki shomerannuk yebcem tambullehi tama daage adda fokot kaadu sittelluku kıtaatinnu. Afrikal tama sinnal saduh takketan guxlo gaxaka kinnuku tu makkolu arxi qaalamaka fidah edda kinni maaliya waadul tuhnah kaadu Afrika qundaaneta kinni taway xattam. Taway gaxaka kinnuku fidaha cokol geya kinnuku Afrikala mango gorohena eda kaakan kinni qundaanetaha kinni haanamtuh raagahyan dadalihi waadulu raagahyan tama kaadu qundaaneti kaha geyannaha mango gorohyan centrite kinni cokol kinni taway kaadu fidah edda takkem. Tu inki Afrikal yan qundaanetal kaadu yanihan gibdaaminak tuh wan arxihi tama sina waadulu ken xatu ken dogak solonuh kinni. Tamakkel kaadu Lionel Patrick Atebaya Youth Hub Cameroonku qundaaneta kinnuku taway arxatenihin makkoyu qundaaneta tuhnah kaadu tama sinal geysanan keda kaakan haanemi makkoyu taway kaadu fida gaxaka arxatenin kaddameden istifide kinni yemi. Tu inki Afrikal yan qundaaneta tama sinata tuhnah kaadu garahiya kinni kelsuhu kinni kaadu arxat kenihenim. Caalam daagu ogittaamaka tawaya korona cudir waqtahin yandaagu kintenimiyi oomes arxihi caafiyata edda Caalam la abtehtintan kuktal ta issiddiqehtannim tabay korona cudile nakuh nammah iduurem kinni taybullimiyyi 1,100,000 yammala tunah kaadu cusubuk tama yakkiyum bullim kinni de yaabanamaya addaf kotsitaluk kataatanam. COVID-19 cudile tabay caalam la cusub addah yam bullim kinni warsanam tamaha caalamka caafiyat caagih kataatahtan diso miyasidi arigeni cubbi gaanamal kinni caalam ayyunta kinni tabay kuktak haytam COVID-19 dalka tabay kaadu dagoh baarudah addal tun bullim kinni warsanama Faransili calal tunah kaadu tama biyaka kaadu dagoh yum bullim kinni yaanam. Tukal kaadu ruwa yamini Hindiyay, Japanu, Etaaziniidin kih tabaya bullu bacar taban kinni yoofem kinni warsanam. Juwiye 19 ila bacar 6 kinni tama biyak tabay kaadu yum bulleh im kinni yaanam COVID-19 cudile biyaka kinni. Kataatah sugtenim ayyan daaguyu tama daagi tama kitin kiyadi adha caluk nangah sini gadagiyay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.